ប្រធានវេទិកាពលរដ្ឋនិងជាអ្នកវិភាគនយោបាយឯករាជ្យលោកកឹមសុខលើកឡើងក្នុងកិច្ចពិភាក្សានោះដែរថាចាប់តាំងពីលោកហ៊ុនសែនត្រូវបានវៀតណាមលើកបន្ទប់ពីឆ្នាំ1946គាត់តែងតែប្រកាសអំពីការដឹកនាំតាមជំហានគីងគក់ប៉ុន្តែជំហានគីងគក់ដែលគាត់បានប្រើជាខ្សែសិបឆ្នាំមកនេះលូតមិនដែលបានចំណេញដល់ជាតិខ្មែរម្ដងឡើយមានតែវិនាសហិនហោច ទៅប្រទេសជិតខាងនិងវិនាសដោយសារអំពើពុករលួយក្រោមរដ្ឋាភិបាលរបស់គាត់ប៉ុណ្ណោះលោកកឹមសុខរៀបរាប់ថាជំហានគីងគក់របស់លោកហ៊ុនសែនលូតទៅកន្លែងណាគឺរលាយកន្លែងនោះដូចជាលូតទៅបង្កក់វិនាសហិនហោចលំនៅឋានប្រជាពលរដ្ឋនៅបង្កក់លូតទៅព្រំដែនបាត់ព្រំដែនទៅខាងវៀតណាមលូតទៅខាងដែនសមុទ្របាត់ដែនសមុទ្រទៅខាងវៀតណាមលូតទៅកោះត្រល់បាត់កោះត្រល់ទៅខាងវៀតណាមលូតទៅខាងនយោបាយការទូតក្រៅប្រទេសគឺខ្សែផ្គប់តែ
chàng kia ông ta mình ai vừa tam chủng hiên kinh cụ đôi nét đông nào mà ngay bỏ xong xong bao kia ta dưỡng tam chủng hiên kinh cụ khi mình bao chủng hiên lô lo chủng hiên dạ chủng hiên tầm ấy gì thế chân máu cứ tha ăn nó bỏ hơn nó mà ăn nó bán gì mùi gì đâu tăng tăng hai cái giáo viên cho cục mà cái ta bị cho cục hồi mà đó mà màu kẻ xong bây tới giang sang của má thì chỗ của nó bạc chi chun nào mấy châu luôn chồng này đồng ca áp bị quát bị say sờn con còn bao chồng khăn từ lương bị say sờn con có từ điêu cái nia đây đạp lại đạp ca cái nia cả bởi chân của lòng tới hôn sân hát thuê ca đi à đạp pi chồng nói chứ viêm hai miên là na bôi nã ran cả thì cà rưa ran đấy đời không yên rắc thà bị ba môi thương đi công vận tài dương bỏ máu đông nơi bệnh nha nhiên là bao vẫn nuốt chẳng lại đại miên là cái hiệp thủy à nó ngay chuẩn miên kinh cô nằm đà không ai tiêu về tiền giấy tăng pi pi phong phẩm mây cái lúc cơm sọc này chơi mà bị cái nắp bằng người đó ra là được bạn ខ្ញុំកិច្ចការយុវជននារីជនរីភ្នំពេញហើយសូមគោរពជាទីសក្ការៈចំពោះព្រះមហាក្សត្រព្រះមហាវីរៈក្សត្រសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះអ្នកចូលរួមទាំងអស់ខ្ញុំគឹមសុខសូមបញ្ជាក់ថាគោលការណ៍គណៈបកអនុរដ្ឋអមរណរដ្ឋគោលនយោបាយយុវជនគឺជាគណៈបកអនុរដ្ឋអមរណរដ្ឋគណៈបកអនុរដ្ឋអមរណរដ្ឋមិនយកយុវជនសម្រាប់ធ្វើអាជីវកម្មនយោបាយហើយក៏មិនបង្ខំយុវជន เอาตาตามจุมเรียนกิ๊กกุ๊กในเมตตานอมปัจจุบันนั้นนั้นป้านรุดอมรันนั้นสมัยจันทร์เชื่อว่าตานี่อันนี้คือยาวประชันเขี้ยมตั้งปีนรุดอมรันนั้นนึกเชื่อสมควรในเพียบจมูกเขี้ยมโลกนิยมรันไตรหุ่นซ่าในถ้าเขี้ยมบีเพียบเหมือนเตียงตรองบ้านจีจอบกุ๊กนั้นเขี้ยมท่าเขี้ยมจอบกุ๊กได้ซ่าแต่เพียบเตียงตรองเนี่ยแมนจอบกุ๊กได้ซ่าแต่เพียบเหมือนเตียงตรองเนี่ยเราเขี้ยมอุทิศ ការសម្លាប់លោកបណ្ឌិតកានលេខដែលខ្ញុំនិយាយទៅដល់បរិយាកាសនៃការដឹកនាំក្រោមរដ្ឋាភិបាលរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនហ្នឹងណាតែខ្ញុំមិនទៀងត្រង់ណាបើវីដេអូជាផុសតាំងនៅស្តុកបូកូច្បាស់ក៏រឡែតលោកហ៊ុនសែនមានអ្វីបិទបាំងហើយពាក់ព័ន្ធអីឥឡូវខ្ញុំសួរថាពាក់ព័ន្ធអីមិនចាំបាច់ទៅស្រាវជ្រាវអីច្រើនសោះគ្រាន់តែបង្ហាញវីដេអូហ្នឹង ដឹងការពិតនៅអក្រិតកម្មហើយយើងទៅចាំបាច់ចំណៃលុយចំណៃកម្លាំងអីក្នុងការស្រាវជ្រាវច្រើនមែនទេយ៉ាងហោចណាស់ក៏ដឹងមុខឃាតករទៅបាញ់នោះដែរអ្នកនៅពីក្រោយចាំយើងស្រាវជ្រាវថែមទៀតបានចឹងបាទហើយចំណុចនេះតើអ្នកណាទុច្ចរិតឲ្យមែនទេអ្នកណាមិនទៀងត្រង់ឲ្យមែនទេតើខ្ញុំដែលនិយាយរឿងនេះមិនទៀងត្រង់ឬលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនដែលមិនហ៊ានបង្ហាញនៅវីដេអូ สตาร์มาสตอปโกนุมันเตียงตรังที่ปีขย่มมันเตียงตรังตรังนากดเดียมดามขย่มดาวในเย่ของปีเรื่องโลกยองสังกุมมาไปจุกโจลกันนักปะไปจีจนกัมพูชีขย่มประมาทก็ขย่มมาเมียนประมาทไอ้เด็กปนแต่ขย่มวิพีถ้าตาโลกบันดาลยองสังกุมมาเฝ้าบ้านนั่นหรือก็อัดแม้แต่เต้ยังเคยเนี่ยโลกบันดาลยองสังกุมมามาดาวไปนี้ គាត់និយាយអំពីបច្ចេកទេសអត់ខុសទេនិយាយអំពីបច្ចេកទេសកសិកម្មពីព្រោះគាត់ជាអ្នកជំនាញកសិកម្មគាត់យល់ដឹងជាងខ្ញុំហ្នឹង
Bọn tay bà nhà hát đã nấu chung phua một lúc quân sàn mình đọc sài phong nè. Rương bà cháy cái tết tục ái lúc mình đất dòng sang có mát thôi tư. À lâu rương chung phua một. Thay ấy mình đọc sài. Rương chung phua một bì giang. Mà giang thì mới tìm xa. Bọn đọc sài tìm xa phong nè. Sao phá lật bàn hơi. Bà cháy cái tết nâng cư thua đầm bây tư phá lật sao. À lâu sao phá lật bàn hơi lúc mình đặt nhé. Tớ thua ấy đọc sài rương tìm xa. Tìm xa đúng giang mấy. Ai bà cốt bà chênh thì đang miên đầm lá. Cũng ai miên đầy con chào bà bộ lục hôn sàn. Bằng cách aroma xin bằng cách khlăng sâu. Hay bà môn tinh kiếp sẵn cách bà chìa bà rát. Mà thao thao cũng chẳng. Cứ thơ xài lời con bà chìa bà rát á. Bằng tiên bà chìa bà rát. Thơ bà bà chìa bà rát á. Bạn ta dự tật sát này. Vì chìa dự tật sát chùm hiên kinh cụ. Rồi bà lục hôn sàn. Rất có dòng mách bà lục cơm sọc. Chùm lệnh này. Môn năng đó chùm hiên kinh cụ chùm dây rương mùi thiệt cho. Dân cơ trâu này dây ông bí rừng cả sĩ cam nâng ở bàn cho ra hơn bằng tay tay. Nên lúc này dù ra ông trai hôn xa nè. Tư ông quý nấu ở rốc bê dịch rồi có bà răng. Tại chuộp nè quam trò rô bạc quạt lắm. Nấu bê dịch. Nấu bê dịch. Nấu bê dịch nấu lúc này dù ra ông trai hôn xa còn uột quạt tha quạt bà cát tà mập sao ấy. Ông Pi rừng cam bởi vì thị minh rồi bác quát bán 30 liên đô la. Hãy cho sâu bởi chiếc bó rõn. Rốt tại Pi rõi liên đô la. Rốt tại Pi rõi liên đô la. Đồng bây tinh sâu bởi chiếc bó rõn. Công ai bên nào có xe. Công ai bởi chiếc bó rõn khát. Hãy Pi rõi liên đô la nóng quát khó bảo màn khu tấu cho nháy màn chăng. Vì bố quát này dây tha này dây ta bảo màn mắt màn 30 liên đô la hỡi. Nhưng Pi rõi liên đô la 30 liên đô la. Bấm bơ đóng. Màn chăng ấy. Rây ta mà khai bà này. Cho hẹt ở với bàm trên lúc này vô ra. Mình rây hôn sáng mình thư. Vì bố ta kì quát thư này vô bài cả sẽ cầm dẫn mất. Thư mình chui bà chìa cả sẽ có nắng. Quát út ông bí ca rây lùi. Bàm nghề nghề. Bàm tay mình bà mà rây lùi. Đàm bây chui cả sẽ có. Cái nông bị sai cả sẽ cầm. Nô miên này chụp bà này. Thà lúc này vô ra mình rây hôn sáng. Còn bông ta đặt nòm bà tích thư bàm cả sẽ có. Thư bàm cầm mà có. Thư bàm nẹ tôi ta. Hai men tên tớ nè. Quật hạ đôi chìa. Ví dụ đoạn bần trây đã miên lạc nạ sầm bắt qua tại sao. Thế nông nử dụ ba chiếc ăn ra chiếc. Bế đã quát tư ổng quý nấu lưu vị tế ca thông thông. Quát bần prom tự tuôn sqal ca bất á. Môi chùm nuôn á. Hai ba chìa. Một. Bảo mát thay ông tử với nhá. Rương khá, mình cua mình để dễ ưu cho họ thật. Quát đất nôm à diễn. Đất nôm à diễn. Trong bàn để dễ ông bị cao bất khá. Đã quát mẹn tên tấu còn tại bài chung mô à diễn. Tự chọn xâm phôn dập hiếp. Tự chọn xâm phôn dập hiếp chung mùi miền ủng liang sẵn sẵn. Còn tôi bị xe. Hai bài nữ dụ bái. Cái nông niêm chữ protein à diễn. Bằng khám ai à diễn. Tôi tu sqal. Nếu rốt tha bị bao rốt bà hà. Nếu bà tay phù mì. Bấm nong rồi bác quát mất là o dân á. Ta này chưa ca bất thế. Đã trong ban này dễ. Hai này sắc chỉ rách thế. Này ca này dễ rồi bác nhóm. Ta lúc này dụ rồi mà tay hôn sàn bàn phương bàn năng thế. Cứ thương bác năng. Rồi đặt được bê. Này dụ bài mình sắc chỉ rách ở rồi bác luôn. Chầm bùa à diễn. Chầm bùa bà tê gàm bùi chí. Thu ấy bạ mốc. Thì bà phát tớ vươn một căn cô ca bà răm chùm nói. Cứ vươn một căn cô ca bà răm chùm nói. Ở rồi bác à diễn vinh đó này. Thế nhé. Ta khiếm tôi chỉ rất ở rừng lộn này dụ ra một trái hồn sáng. À tha thì bài bài tôi chỉ rất. Ta bất tử quạt bằng áp khiếm ở rừng chùm hiên kinh cũ á. Khiếm dụ riêng tình cho. Khiếm ban khơi lộn này dụ ra một trái hồn sáng nâng. Dụ à clip nông mà chả. Khiếm thầy ya. Cô ai sẽ xa. Lộn hồn sáng dụ hiên dụ clip nông mà chả. Sẽ xa trong ná. Sẽ xa trong tha. Clip nút khiếm dây chụp bạc. Thả hẹt ấy bàm chìa. Mình trâu đái tam chụp hiền kinh cuộn. Vẫn tới đã tự bêu tam đàn tới lúc hôn sáng. Chả ta mà mắt nóng. Ôi kì lưu ta mà mắt nóng. Đại phong prap. Yêu bình chân thả cầm ái đái tam chụp hiền kinh cuộn. Ở rộng bao lúc này dụ rồi mình trâu hôn sáng nóng á. Bị bố ấy. Bà sân bà chạy ở chấp á. Nét đài xa ơi. Nếu bêu đã lúc này dụ rồi trâu hôn sáng dễ nóng á. Từ bốn ai sao chùm ọ cho mẹ. Vâng là bởi cháu cho với nhá. Cháu ba chỉ nuông kia sao chùm ọ. Đã lụng đi dụ rồi một trái hôn sàn.
chung hiên ký cụ đại chung bình dô nô bê nô chung ban trap thai dương chiếc mình nô chỉ thoa mình chiếc mình nô trao đai tam chung hiên mình nô khua các ba mình nô mến đai tam chung hiên kinh cụ khua các ba kinh cụ tê thì bà bình dô cho ra đó à đi tìm môi tìm bì mình mến đôi lúc này dụ ra mình trai hôn sáng tha quát lương ổng bì chúng hiên lột lọ đôi bọt bọt đôi ấy ná mến đấy khi mà bàn dây chẳng thế khi mà dây trầm tay chúng hiên mà nốt thò mà chuyện mà nốt trớ phơ tam chúng hiên là rộ bà mà nốt nâng khu khả bà mà nốt làm bấy phá là bà giáo cho rộ bà mà nốt tị bây khi mà bình dân nấu bê nốt đai thả lấy priếp thiết thả kinh cụ có kinh cụ thì chờ nhưng priếp thiết kinh cụ có bà này thả rốt thả bị bà năng rốt thả bị bà chúng hiên kinh cụ rư rốt thả bị bà kinh cụ bọn đà rốt tháp bị ba kinh cụ rồi ba lộn để dụ rồi trai hôn sai nữa nha sổ vang phần này tự tiện hai lốt chết để khó phâu lốt dứt có dứt tự chốt tay cũng ai khó phâu khi ông ban bình dụ nộp bê lô tha mà nâng dạng mấy chết để lốt khó phâu lốt chăm bằng cọ bạch bằng cọ lốt chăm bằng xà láng bạch bằng xà láng lốt chăm bằng tùm bốn bạch bằng tùm bốn lốt chăm bây chơ bà nất bạch bây chơ bà nất lốt chăm start Olympic, we are start Olympic. Copic. Lốt lốt chăm copic về đâu đôi chị ạ, toàn miền copic vậy. Lốt chăm đầm bắn môi chúng luôn, bắt đầm bắn năng. Bóp ôn nữa đó. Hay kinh cụ này rồi tham bị ba lô quân sai nữa. Vì mình đang gần mình. Chết tại lốt thì yên tới Việt Nam. Lốt cho lốt lãng. Bắt đàn sở một khai chiếng bằng bần mơn km cả rể. Từ Thái phóng, từ Việt Nam phóng. Lốt cho lốt lãng bắt đầy bụng đàn khám ái rộp mươn km cả đấy. Nơi tam bụng đàn. Lốt cho lốt lãng từ chia thành tì Campuchia từ kì cài tam chật tam Việt Nam trong bàn. À lâu lốt cho lốt lãng dương còn bụng tập hay ở rương đầy buôn khánh nơi phía Ây Sàn, rõ tà nạ kỳ rí, một đôl kỳ rí, kỳ rõ chết từng trái. Khơi kinh cụ năng ấy, lột dứt hái, lột khóc lâu, lột phía yên tàu tại Việt Nam, ban tại Paul Praia Việt Nam, anh chẳng kinh cụ năng. Nhưng mà thật đai tam chùm hiên, rõ bảo viết tê. Vì anh liên khám ai, nè bà sân bà lột này vô rõ trái hôn xa chạo chạp á. Khi sao chùm ọ lột vô rõ trái hôn xa anh tử với nhá. Bà đây có chạm chạm. Có chắc mình chấp, bắt đầu khi ông đi dây mình tràn đoàn một lần thế hẹt phá lắm, thì bước bê khlây lúc đang xa ra đang hai nhưng lần chủ chê to qua từ vinh từ mọc bê tại bị bay nửa tí nửa dây bảo từ vinh từ mọc ta mà đoàn bắt đầu khi ông tha luôn nhiều ra một trái hôn giai sẽ ngọc chặt khá tư sẽ ngọc chặt tư bà sân bà quát trong ở miền kia tử dũa quát đai tranh tiền dấu bài tới hai ơi con pro quát bạc cuột à hai ơi xem tôi bạc cuột đai tới mẹ tên tôi mau bị khai mình ơi xem bạc cuột thế ấy bán chết thế này dây pro mát tập đây tập đá pin đi pinu tập đây tập mẹ tên à bạn xem cơ quan tay cho mình chạy trong cái ấy thà lúc này dụ rồi mình thấy hôn sáng mình chăm bài tư này dây bài xa chả rương đồ tệ còn để xua tha quật hiên bác áo miên cả bỏ cuột bỏ chênh đài rư có ọt tại bọn đang nghe bỏ sân bà hiên bác áo miên cả bỏ cuột bỏ chênh dâm bạch dục dân hoa mà đặc hiểm thế tùm lẽ cháu tại bọc cháu bỏ căn tiền lai đặc biên mà lưu rụp hiểm tớ hiểm riêp chăm khuôn tớ bỏ cuột bỏ chênh hai rư môi lục này dụ ra mình thấy hôn sáng mình tục chất xa mặt tập hiệp cột bỏ bạc luôn bạn chia mình hiện bạc ở miền cao bạc cuộc bạc chế.